Ovira kubwa shesha mukama. Gwendo irizo batwanya. Iwa mutamani we, gafabusha. Gafabusha. Wandi mama. Eh, imwimuka tuza kuhinga we, ovira bwaje. Yeah. Mwimuka, mwimuka tujene. Ngai moto yangu ha. Ogwira bwatusigamanye. Ngai stemuka iwa bayoro. Bayoroba. Mwangu tuzakwiye. Nacho kinyame. Uri kanyame rachi ndi. Naboze tuzakwiye. Ko ngabana mwende mukunda kunyama. Ngai wari kureba. Mora kunda kunyama. Nabo tuzakwinga kwa tawu. Toje na weka. Ngai moto yangu ha. Kuija kwa. Ngai necheje. Muito mundo foi mas a mentira tu é a tu mesmo escolhe até porque é o anjerinho cá anjerinho com cam cam angogo um casar angogo um casar dito o que acha mas não angogo tu já anda well na boa na guia magur eu quero guia com mamus quando ali só vamos na boa na minha na vi usa vai andar com imu com cam com casar é bem pior sim com mãe. Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei se você Eh, abana banga bakabansigira wewe. Norukiko bakakwenda sana basa norukiko koroka rwego. Yona wewe ni mwana. Nareka kuni. Eh, mwana na amanya kuri manja kumutwa. Eh, mwana wangu arakire. Kanta baini ruka kusomere mpuni yango tuokulia. Eh, kale. Abana mkiza bo wako. Mama wajira mwenti. O mkazi yoko ino rugamba. Esi amara bihanu nikyo. Ai ino rugamba. Wakuri kugamba kuzi. Ni mkusanga na wenda. Obara kuingo muyobu nafu. Ati mama nyona ata. Kale. Mama wajangwenje mushwerichi. Omuka mwana. Bashwera kabata. Bana banga mweba. Tichira mwasa. Tichira mwasa wewe omuka mwana. Okulebe nyati ampo irewo. Nyoni nyando omuka mwana. Eki nakikugambe. Ngamba sa. Matora mubasa. Anda za kutera. Nimbatera raba. Raba. Ndafutera. Raba. Chonga ogumira ngo kumugo ogokwizwa. Sinkuratira kandekera bano.